Hnub no yog koj tab tom xav hais tias koj yog ib tug niam tsev uas tsis keej, kom koj tig rov qab mus saib hais tias yog koj tsis keej koj ua cas tu tau koj tsheej pab me nyuam na yom. Hnub no yog koj xav hais tias kuv yog ib tug niam tsev uas tsis keej, yog koj tsis keej koj ua cas yug tau koj niam pog txiv yawg na. Qhov no yuav ua rau koj pom tau tias koj tus kheej keej tuaj na, ok. Yog li ntawd peb ua neeg nyob, yog koj xav keej koj yuav tsum loob toob los ntawm koj tus kheej na yom. Yus yuav tsum pib ntawm yus tus kheej. Koj ntseeg hais tias koj muaj txoj kev, kuv ntseeg hais tias koj muaj txoj kev keej nyob nrog koj txhua txhua lub sij hawm, phiaj tes tias hnub no koj tsis tau nqis tes ua. Tsuas yog hais tias hnub no koj tsis tau pib, koj nyob tom no xav ib tag nws nyob rau koj, tab sis hnub twg yog koj nqis tes ua lawm txhua yam nws yooj yooj yim rau koj, txhua yam nws yog txoj hauv kev tawm rau koj, nws tsis tau ua rau peb nyuaj. Yog hnub no peb xav kom peb mus tau deb, peb yuav tsum tau nqis tes ua los ntawm peb tus kheej na. Kuv ntseeg tau hais tias txhua txhua tus yeej ua tau na yom. Txhua tus niam tsev tsis yog ib tug hais tias muaj ib tug muaj peev xwm ib tug tsis muaj peev xwm, phiaj hais tias tus no nws xub nqis tes ua ces npam li nws keej dua, tus no nws nqis tes ua tom qab ces nws keej tom qab xwb. Koj txhob nkag siab hais tias lawv ua tau vim koj ua tsis tau na. Txhua yam peb ua tau tag nrho na. Kuv qhia rau koj li ntawd, yog hnub no koj muaj txoj kev ntseeg siab hais tias koj ua dab tsi lawm koj yog ib tug neeg ua tau ces koj ua tau txhua yam nws tsis tau nyuaj. Nws pib los ntawm peb kev nqis tes ua, txhua tsav txhua yam nws pib los ntawm peb. Pib ua hnub no ces nws tshwm sim muaj tseeb nyob rau tag kis, tab sis nws rov qab qees yog tias hnub no koj ke xav ke ntshai, ke xav ke ua tsis tau vim tias koj xav hais tias oi, kuv keej tsis tau, oi, kuv tsis tau muaj kev paub, txhua txhua yam nws ua rau koj ntshai vim koj rov qab hem koj tus kheej ces ua rau koj ntshai xwb. Tab sis hnub no yog koj xav keej tiag, kav tsij nqis tes ua, ua ntawm koj tus kheej pib mus, hnub no koj thiaj paub tias txhua yam nws tshwm sim nyob rau tag kis, lub neej nws tsis tau nyuaj, nws yooj yooj yim xwb na yom. Nws yooj yooj yim tab sis yog peb muab xav ces nws nyuaj rau peb. Txhua yam kuv twb ua los kuv pom tau tias nws tsis tau nyuaj rau peb na. Ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, yog koj xav tias koj tsis keej, kuv qhia rau koj lawm hais tias yog koj tsis keej ua cas koj muaj hnub no na. Yog li ntawd txhua yam yog koj keej tshaj plaws na, ok. Yog li ntawd yog tias hnub no koj tab tom xav tias kuv ua tsis tau, kuv yog neeg ruam, kuv ua tsis